Dau dîm sy'n erioed wedi cyrraedd rownd derfynol y gystadleuaeth yma. Lewis, wff. A mae wedi mynd fewn I ormod o drafferth. Cyfle fan hyn I Reynolds. Danio! Am arbediad o ergyd gampus. Y Bale jyst yn symud efo'r ergyd berffaith efo'r droed chwith yn achosi lot o draffath I Conor Roberts. Oedd wedi dechrau mynd I ochr chwith, dwi'n meddwl. A wedyn yr eiliad ola, ymateb am arbediad. Mae'r golwr ifanc yn aros. A'r ergyd yn gywir! A mae Bradley wedi rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Mae'r Bale yn un syth I fewn teg at y cwrs Cosby, a dydy Popham ddim yn cael dim pellter syth at un o chwaraewyr gorau y gyngrair yn y math yna o safle. A Sean Bradley, y dechneg yn gred, ddim yn trio hitio'n rhy galad, taro'r targed, fewn â hi, gwych gan Bradley. Wandwe. Thomas. Mewn yn galed at Walsh. Ddim yn siŵr sut bod Walsh wedi cael hwnna ti gyd chwaraewr yma wedi gwneud. A mae Roscoe cael cyfle I ddylanwadu. Lock yn ôl. Mae at Wandwe. Meddwl falle am I hergydiau. Mynd am y croesod mewn yn lle! Ac mae'n gyfartal gan Reynolds! Am bas I mewn. Mae Met yn ôl yn y gêm. Y pedwar amddiffynwr yn y cefn. Amddiffynwr sy'n licio delio fo croesiadau. Sy'n dda yn gry yn yr awyr. A sa'r un o'n nhw'n gallu ymatab yn ddigon sydyn. Ydyn nhw'n marcio'r ymosodwyr yndyn. Ond pwy sydd yn pigo fyny y chwaraewr canol cae, sydd ddim yn mwyaf, Sean Bradley. Dio ddim yn sticio ddigon agos at ei ddyn, un yr un. Thomas. Blaen cloed pwysig. Y bil gan Davies at Lock. Mae rhaid I Lock fynd I hun. Mae wedi gallu gwiroi allan at Bradley. Mae'r ymosodiad yn dal yn fyw! A mae'r bar yn achub Met. Ac oedd Bradley o fewn dim I gael gol o didog a dim llai. A mae rhaid I rywun fod yn fwy tyn at Sean Bradley yn y cwrt Cosby, come on. Am ymdrech, am ddihangfa. Pas ddau Lwyd Wandwe. Mae'n dal yn fyw. Ac mae'n cael ei ffenio i'r hwyd. A mae Payne yn achosi mwy na poen I Gaernarfon. Wandwe ar blaen I draed. Jyst yr un cyffyrddiad yn mynd heibio Darren Thomas wedyn. Croesiad cyntaf yn cael ei ddelio fo, ond wedyn pwy sy'n ymateb. Mae hwn yn dod oddi ar ei gefn o, dwi'n meddwl. Payne yn neidio. Dwi'n yn gwybod llawer amdani. Bron bod yn gwynebu y gol arall erbyn y diwedd. O fewn â hi. A mae'r gêm wedi throi ar ei ffen. A mae chi ddisgwyl ymateb gan Gaernarfon nawr. A bil gan Mendes. Bradley, cael ei bel ar draws, mae Segar yn geid digon. I bwyd mae'n dod i'r capten! Ac mae Caernarfon efo Sears yn gyfartal o fewn munud I fynd ar ei holi. Sean Bradley, un yn erbyn un. Mae angen I rywun fynd ar draws, dau yn erbyn un yn gynt. Wedyn, ddylia Segar wneud yn well. Ond, mae rhaid cael mwy amddiffynwyr I warchod o. Mae'n bwniad gwael syth at Sears yn gwybod Mond taro'r targed dwi'n gorau wneud yn fama. Neb yn ddigon agos atai. Met yn ildio yn syth. Dwy'r un. Y bel mewn at Davies, fel golwr ifanc yn aros. Davies yn mynd amdani. Ydy o'n gallu cael ei fewn nadi. A mae'r crafu wedi golygu bod y bel yn cael ei gwiro nôl I ddwylo Segar sy'n mor ddiolchgar. Wel, fysa Davies di gallu penio hon yn gynt, o bosib. Mae'n gadael I ddod lawr, efo Ben Glyn. Fysa di gallu taflu hyn y fama efo rhyw diving header, a mae jyst yn methu'r bel. Bydd o'n methu coelio hon. Cic gornel wedi cael ei chymryd yn sydyn. Y bel nôl at Lock a'i cymroddi. Lock. Lewis! A mae'n mynd mewn! Ac dwi'n meddwl bod Paolo Mendes yn hawlio mai fo gafodd y cyffyrddiad ola. Mae Caernarfon di sgorio a mae yna 2 munud i'w chwarae. Ac ai dyna'r gol sy'n mynd â nhw i'r 8 ola. Met Caerdydd yn ymateb yn rhy ar y deg, neb yn dod allan I gau y bel I lawr. Iwan Lewis yn meddwl, oce, na I sticio hon mewn ardal fygythiol. Mendes, diolch jyst yn ei daroi. Mae o'n gwybod yn union be mae'n neud yma. Cyffyrddiad lle a bosib, fewn â hi. Felly Caernarfon ddim taflu hon I ffwrdd rwan, dos bosib. Nawr te, gwaith amddiffyn gan Gaernarfon, gwaith taflu popeth ymlaen gan y Met. Ond dyma'r gyfle mae bedwerydd. Mae erbyn! Ar eilydd, Connor Evans yn rhoi Caernarfon
amheuol mewn i'r 8 ola. Ia, Sean Bradley eto dde, twistio, troi, a wedyn jyst y pwysau yn berffaith ar y bas. A wedyn, fel ymysodwr, cyrraedd y bil gynta, a wedyn jyst taro'r targed fewn â hi. Mae fyny Gaernarfon rŵan, ddelio fo'r pwysau yn y marn i o fod y ffefrynnau i ennill y gystadleuaeth yma.